Joto no uchih ha khakchangmo yaphaih phi ou, aini mmung khe Khasrangti Reang. Tini yo bo video ma snammo le, nrao joto ni sahka wo khakchangmo kau sa ni hing ye ma snam mi sei. Khe bo bo se 2026 wo Tripura Idol keha rchamung batailaimo wo participate khe mi. Audition round, mega round, grooming, semi final, lo ha round wo kcha ye no Isor yamo bai final wo souhja ha. Akhe final wo souh phuh khe pai yag naima ni criteria pho no juda ongsa phi thanng ha. Aro wo khe vote pho no nangsa thanng ha public ni. Final pai yag nai ong khe, first mai yag nai ong khe, vote 60%, performance 40%, tuke yagmo joma wo ong khe 100% ong ha na koi. Bo 40% performance wo no final ni marks pho tuke sing yag phi ou. Akhe vote nangmo ni baoh ye no chini YouTubers akhe YBA rao bai pho no ma krunglai phi ha, brao ni channel dei public no ma siri mi ong ha na kau ang no vote ri ya naima ni baoh ye. Khe abo dei no betha public ni vote pho no mai ha, betha support pho no mai ha, Tripura khui ye Assam, Mizoram ching pho no ang no betha khe ye nangkhruh yag ha. Abo ni khui ye aini jati bongso pal rao bai pho no social media platform dei khe ye offline dei pho nangkhruh ha. Je vote ri rung ya rao no pho brekhe ye ri yag nai rao sa ye, ada le vote ri rung ya ni baoh ye ri ni mchu tong pho no ri ruhmai ya khe ye ongnai rao pho no tongpai ou hing ye khna ou na koi. Betha khe ye khakchang ye ma tong ou ang brao ni sahka wo pho. Khe joto ni vote support maimo bai khe no ang vote maithaoh khe ye maiha senior category yo, first mai ha na koi. Ang vote maimo count khebu 7887. First maimo ni ada khe simchunai pho no tongphi nai, prize le tma tma mai ha la hing ye. Winner ongmo ni le trophy bai certification of appreciation se mai ha na koi. Rangkhau poicha rao le mai ya no ong tha ha. Rangkhau poicha rao se mai ya ong ha hing pho, brao ni team bai, MK Production team bai, buskang brao ni project wo kam rinai hing ye sa ou na koi. Aini baoh wo nrao joto slah ya thoh ha wo nrao ni rangzag somoi tuikhlai ye ang no vote ri ye pairimo bai. Akhe aini pho no keha mmung ong thanng ha. Abo rao se betha khe ya ne khakchang ye ma tong ou na koi. Buskang rao wo pho bodeima competition rao uchih ha ong khe ang participate khemo ong khe nrao joto ang no uchih ha nangkhruh phi nai hing ye asa ou, khakchang ha joto no. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou joto no.